Qaqortumi qaannamik unammersuarneq QU 2024 toqqaannartumik aallakaatitsiffigalugu nangeqqipparput. Tassa saaqqusersorneq naammassineqareermat massakkut iligikkaarluni kinngusaqartaarneq aallartittussaavoq. Pilersaarutit malillugit arfineq-marlunut aallartittussaagaluarpugut. Kisianni kinguaattoortoqarneratigut massakkut aallakaatitsinerput Jakob Peter Enochsenilu aallarteqqipparput. Tassa iligikkuutaarluni kinngusaqattaarneq aallartiliivipput siulliit arnat taakkua piariikannerput. Jakob Peter, tassa ukua holdit ikileqqipput, massakkumut holdit qassiuppat? Massakkumut holdit arnani ataasiinnanngorput. Holdi aappai unikkamik. Taava massakkut angutini taava holdi aamma ataatsip alla unikkamik. Holdit pingasuinnanngorput angutini. Taakku arnani kinngusaassapput Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanniit inuttaasussat. Aminnguaq Mathiussen, Ivinnguaq Aani A. Olsen, taavalu Ida Nielsen inuttaraluit. Aa, ukua skærmimi takusinnaalereerpagut arnat pingasut. Taakkua ingerlaqatigiinnavillutik periartussaapput. Arlaat periarnerminni arlaat ataaseq makinngitsoorpat tamarmik misileeqqinnissamik ikioqatigiinniarsaralutik ingerlaassapput. Arnani holdi ataasiinnanngoraluartoq unammineq ingerlassaaq. Nalunaarutigineqartut holdi marluugaluarneri unamminermik pilersitsireermata. Taavali sapiuttoqalernera aamma pissutaalluni holdi aappaa unippoq. Angutini aamma Sisimiuninngaanneersut holdi aappai aamma sapiuttoqalerlutik aamma imaat uninnikuupput. Taava Nuumminngaanniit hold etsit Ujarneq Tobiassen, Pavia Tobiassen, Sinni Tobiassenilu. Taakku assunaasut nuannerput, ataataat ernerilu marluk holdinngorlutik taamatut takutitsissapput. Imminnut nalunngilluarlutik. Ja. Ja. Hans Peter Jeremiassen, Kunuunnguaq Davidsen, Jens Christian Davidsen, Sisimiuninngaanneersut hold etsitut unammeqataassapput. Taavalu Nuummiut hold to-i, Vilhelm Egede, Karl Kleist, Pavia Lyngilu, taakku aamma unammissapput. Qaqortormiut aamma holdeqannguatsiarput, taakku inuttai paasiniarsarilaassavagut. Tassa massakkut silarput oqaluttuarilaarsinnaavara anoreqanngilaq, qulisimavoq, seqineq nuilaaraluarpoq, kisianni tassa aaqqissuisuniit unammisussat peqataasussat tuavisaakannerneqarput, tassa Kujataani sila taarsisarmat aamma killeqalaarami. Taamaammat sapinngisamik peqataasussat unammisussat piareersimakannernissaat aaqqissuisuniit kaammattuutigineqarpoq. Taava tassa holdit katillugit sisamat iliikkaarlutik kinngusaqattaartussaapput. Siulliit tassa piareerivittut tassaapput Aminnguaq Mathiussen, Ivinnguaq Aani A. Olsen aamma Ida Nielsen. Pissanganarpoq ukua tuukkannanniuttuni arnat pingasut qanoq ingerlajumaarnersut. Imminnut qanoq ikioqatigiillaqqinnerat takusinnaassallugu pissanganarpoq. Tassa periakkat assigiinngitsut 35 akornanni periagassat tamaasa saamimmut talerpimmullu ingerlanniartussaavaat. Taakkunanilu periutsit tamarluinnarmik assigiimmik tamarmik periarniarsarisartussaassallugu. Periutsit amerlasoorujussuupput. Suu. Taava taakku kinngusaartut minutsit 30 piffissarititaasut atorlugit sapinngisartik tamaat takutitsiniarsarissapput. Tassa minut 30 qaangeqqusaanngillat. Holdi ataaseq aallartippata tassa minutsit 30 taamaallaat periarfissarissavaat. Tassa takusinnaasarput malillugu holdit marluk unipput. Arlaatigut sunamita tunngaviusinnaava tunuarternerat? Hold 2-ni Nuummiuni arnani. Inuusuttunnguaq Pakkutaq Egede saperngulerluni nalunaarpoq taamaasilluni qanoq, unamminissaminnut tamarmik uniinnarlutik. Taava uagut Sisimiut hold 2-ninngaanniit uanga ippassaq kinngusaarlunga tuinnik katattuutallakkama taamaasillunga anniaatigisara annerulissanngippat unittariaqalernikuuvugut. Ja. Uggornaraluarpoq. Paasinarpoq. Paasinarujussuarpoq. Kisianni ukua naatsorsuutigaara hold 1 aamma takutitsilluartareerami neriuuteqarnaqaat. Suu, taamaappoq. Tassa uku siulliit, eqimatta siulliit unammisussat piareeqqapput. Qaannat massakkut kinngusaarutigineqartussat allaat atorneqalerput, ullumi saaqqusersornermi qaannat atorneqartut aamma allaapput, Jakob Peter ilaa. Suu. Tassa saaqqusersornermi qaannat atorneqartartut parrunnermi atukkainneqartartut atorneqartarput. Taavali ukua kinngusaarnermi qaannat atorneqartartut inuup immaqa oqarani tattoqinnerpaaffissaata tungaanut inissinniarneqartarput imaluunniit sananeqartarput. Timaanut. Timaanut, ja, tulluussarlugit. Taava pukkinnerusarput atoruminarnerullutik kinngusaarnermi. Taavali ukua ungasissamut parrutaasut portunerusarput ilaatigut niutaavi takinerusarlutik, portunerusarlutik. Assigiinngitsunik sananeqaramik illoqarfikkuutaartumik ilusaat ilisarnarfeqarsinnaasarput aamma. Assigiinngitsunik aggerfeqaraluni tamatta taavalu sikusartumik anorlerajuttumik qaannat assigiinngitsut saqqummeqarluni taarmata. Uku umiatsiat tassa nakkutilliisuupput ilaa. Aap. Takusinnaasarput malillugu aajuku arnat kinngusaartuusussat siulliit Ivinnguaq Aani A. Olsen qeqqanut ilillugu Qaqortumi qajaqartoq. Talerperliulluni, Ivinnguaq Aani talerpiata tungaani Aminnguaq Mathiussen. Ivinnguaq Aani saamiata tungaaniilluni Ida Nielsen. Ida Aminnguaq. Ida, Avinnguaq Aani, Aminnguaq. Aap, ja. Tassa piareerput ukua aallartittussat immaqa assitaanut nuisatilaarutsigit. Iliikkaarluni kinngusaqattaannermi eqimattat siulliit Nuummi hold 2-t. Aa, utoqqatserpunga, Nuuk hold 1-ii. Tassa piareerluinnalerput. Nakkutilliisut dommerit allallu piareernissaat utaqqiinnalerparput. Utaqqiinnalerpagut. Periutsit assigiinngitsut 35-upput. Taava talerpimmut saamimmullu tamarmik periarneqassallutik. Suu. Taavalu piumasaqaataalluni kinngusaartussamut aallaqqaataani innimi ammut 35 tungaanut periarneqassasut. Tamakkersinnaanngikkaanni. Tamakkersinnaanngikkaanni tassa arnani 30 pointi sinnersimagaanni anguttutut oqaatigineqarsinnaapput. Assersuutigalugu paatinik periutsit 18-iusut. Imaluunniit 19-iusut paaterinik makeriutsit makikkaanni taava 30 pointi sinnersimanissaa naatsorsuutigineqartarpoq. Taamaasilluni Norsamik assammillu makittaanngikkaluarluni anguttutut oqaatigineqarsinnaasarluni. Nukersornartukasiussooq. Suu, nukersornarpoq. Ingammik taamatut qajaq pusinngatillugu makinnissamut timip aqulluarnissaa. teknikki nukiit eqqarsartariaaseq uippalliaassuseq. Tamakku timi piginnaanngorsaakkap annertunerpaaffissaaniikkaangami tassa kinngusaartoq minutsialuinnarni 20 minutsit iluanni kinngusaariaatsit uku tamakkerneqarsinnaapput, piginnaasaqarluaraanni. Taava aamma pissanganassaaq uku pingasuullutik qanoq imminnut suleqatigiilluartigisinnaanersut ilaa. Suu. Uani iligiiaarluni kinngusaarnermi 30 minutsit sivikitsuaraavoq. Pissutigalugu ataaseq kukkuppat holdit tamarmik eqqorneqartarami. Marluk iluatsitsigaluarpataluunniit ataatsip kukkunera misileeqqinnermik kinguneqarsinnaasarami. Naatsorsuutigaara piariiliivittut. Eqqaalaarsinnaavara ukua arnat pineranni aamma angutini periartuusussat piareersarmata. Dommereqarfiusut marlunngorlugit ukua kinngusaartussat ingerlanneqalerput. Taanna eqqaallattaarneqartoq unnuutsippallaannginnissaa anguniarlugu dommerinik pilersitsisoqarpoq taavalu angutit arnallu pointilersortinniartussaapput. Tassa siorna qanoq unammersuarnerat Ilulissani ingerlanneqarmat seqineq kaaviinnarami. Taava massakkut ataaniippugut. Sila taarsisarpoq maani Qaqortumi. Alutornaaluppoq. Suu. Ippassaq unnuaqeqqata qaangeraa angerlaratta taarseriivittoq. Suu. Alutornarpoq aamma. Ja. Oqarpungami allaanngippoq aavarfinngulersoq avannaamiulluni. Ila, ukiariartornerani ilisarnaatit ilagisaramik. Ja. Ja, piariivipput tassa. Aminnguaq Mathiussen, Ivinnguaq Ane A. Olsen, Ida Nielsenilu takassa piareeqqapput. Talerpiata tungaaniippoq maanngaanniit isigisatsinniit. Ida, ilaa. Taava tullia Ivinnguaq Ane. Ivinnguaq Ane A. Olsen. Taavalu saamerleq. Aap, aallartipput. Aminnguaq Mathiussen. Aap. Saamimmut iluatsissimavaat. Talerpimmut innaqatsipput. Aamma ajorpasinngilaq. Palluussineq. Aamma iluatsillugu. Kinnguffik paarlallugu. Una. Nerfallaallugu taannaava? Una palluussineq. Aap, nå, usimaannami talerpimmut saamimmullu utoqqatserpunga. Aap. Ja. Taava kinnguffik paarlallugu, nerfallaallugu. Talerpimmut kusanartorisarmat makippaat, saamimmut taama misilissavaat. Isiginnaartut, qiimmassaassuta ersaattartaraluarutta. Kinnguffik paarlallugu nerfallaallugu iluatsippaat. Tulliusussaassaaq pakassummillugu. Pakassummillugu unermillugu. Aamma kusanartorujussuarmik iluatsippaat. Illuanut pakassummillugu. Aamma iluatsillugu. Allortillugu Masikkut. Tassa uku kinngusariaatsit ingerlataat aamma videonngornikuupput ilitsersuutitalerlugit nassuiaasersorlugit sooq taamatut makittoqartarnersoq. Ja, Masikkut Saamimmut kusanartorsuarmik iluatsippaat. Illuanut misilinniarpaat. Aamma ajunngitsumik iluatsippaat. Tulliuttussaassavaat kingumut naatillugu. Talerpimmut. Ja, iluatsippaat illuanullu. Aamma iluatsillugu. Ingerlalluataartorujussuupput. Suu. Tulliuttussaassavaat ARM-illu. Piareerput. ARM-illu. Talerpimmik. Ataatsip iluatsinngitsooramiuk. Naluara misileqqikkusussanerat. ARM-illu ataatsip iluatsinngitsooramiuk. Eqqartulaarpaa qanoq pisoqarsinnaanersoq. Tassa iliikkaarluni kinngusaqattaarneq massakkut ingerlanneqarpoq. Aamma massakkumut ingerlalluartorujussuugamik nuannerpoq. Taamatut arnat ataatsikkoortumik ingerlassisinnaanerat taama iluatsitaqartigalutik. Nuanneq. Assut. Piginnaaneqarluarput. Tassa. ARM-illu soorlu nuartikkaat. Kingu apummaatigut eqqartoriarlugu. Siukkut tunusummillugu misilinniarpaat. Siukkut tunusummillugu ikaarsaarput. Unammissutit marluk allorlugit. Piareerput. Aammalu iluatsillugu. Taava illuanut misilissavaat. Aamma iluatsippaat. Taava kingukkut tunusummillugu tullinnguuppoq. Imminnut oqaloqatigiillattaarput. Tassa isumaqatigiinniartussaagami sorlermut siulliuttussaanerlugu, assigeeqqissaamik periartussaagami, arlaat kingullermut periarpat tassa kisianni assigiimmik periarniartussaagami. Ataatsip piluatsinngitsooramiuk. Imaassinnaavoq misileqqikkusukkaat. Uani aamma iligiiaarnermi qanoq misigisimaneq ullormi tassani pisumi aamma inuk arlaat ulluloriataarsinnaanera, naliliisooqataasinnaanera pinngorsinnaasarami. Misileqqinniarpaat. Aap, Iitallu Aminnguallu iluatsinngitsuulaaramikku. Taava illuanut kingukkut tunusummillugu misilissavaat. Soorluuna Aminnguaq arlaatigut iluarisaqatallalaartoq. Suu. Neriuppunga ajunngitsumik ingerlalluaannarumaartut. Ja. Aap, kingukkut tunusummillugu illuanut. Aamma eqarneq, eqaassuseq saamimmut talerpimmulluunniit apeqqutaalluinnarluni arlaannik iluatsinngitsoorfeqartarami. Iitallu Ivinnguaq Aanillu iluatsinngitsooramikku. Soorluuna tulliani ingerlaqqinniartut. Paati Kalluatuermillugu illuinnarmik. Saamimmik. Nuummiut holdii ikigiittaartutik. Paati Kalluatuermillugu illuinnarmik saamimmik. Kingupput. Aammalu iluatsillugu. Illuanik misilinniartussaassavaat. Tassa uani kinngusaarnermi ukiumut ataasiapajaarluta tuillit atorujussuartarpagut. Ukiuni sungiusarfiusuni neoprenit atortaratsigit. Taamaalilluta ippigusulaarluta eqarnerulluta unammersuartarpugut. Qanorlimi. Aamma uku puisit amii oqimaakkamik. Ulluinnarni atugarinagit sungiukkuminaattaramik. Ja. Taavalu uku ungersorneri, paffimmi taavalu kiinnami annernartorujunngorlugit sukatinngikkaanni immattoornissaq qaninnerusarluni. Tassani eqqarsartariaaseq psykisk kalluarneqartarpoq. Taanna Paati Kalluatuermillugu illuinnarmik saamimmut, imaluunniit talerpimmut iluatsinngitsoorpaat. Qiperussineq naluara piniarnerat. Ameertorput tullia. Masikkut aalatsineq. Tassa uani kinngusaarnermi eqqarsartariaaseq assorujussuaq kalluarneqartarami. Qajartortoq issianermini qaamasoq kinngunermi taartunngortarami. Taava saamik kinngugaanni saamimmooqqalluni Kinngugaanni saami talerpinngortarami. Suna tamarmi killormorluinnaani inisseriataarnera mumittuussisarami. Suu, ja. Eqqarsarnaqqissaarsisarami. Qaqortormiunngooq angutitaat pikipput. Ja, tassa. Iluatsinngitsoq. Tamarmiullutik iluatsinngitsoolaarpaat. Aamma soorlu ileqimisaartartut. Illuanut Ivinnguaq Aani kaammattuuvoq misileqqilaarsinnaanera illuanut. Tiginnaartunut illersuisoqartussaavoq, illersuisoqarsinnaavoq, illersuigitsisat. Qanorsuaq illersuisoqarsinnaavoq. Illoqartoqatiginngikkaluaraanniluunniit. Nuannerpoq talerpimmut itigaraluarlugu saamimmut misileqqikkusussuseqartarnera assut nuannerpoq. Ai. Inuusuttunnguaq Ivinnguaq Aani A. Olsen iluatsitseriarami. Qungujulaarpoq. Aamma ippassaq takutitsilluaqaaq Ivinnguaq Aani kinngusaarnermi aamma pissartanngunnguatsiarpoq. Tassa Ivinnguaq Aani ukiut kingulliit marluk tassa taamannaannaviit ingerlarsorpoq. Aamma anaanani unammeqatigisaramiuk pikkunartorujussuarmik. Suu. Suu. Siorna eqqaamavara Ilulissani anaananilu apuunniutillarmata. Suu. Kinngusaamilu aamma imminut unammeqalutik. Ukioq manna Ivinnguaq Aanip anaanaa Angerlaq A. Olsen qinnuteqartarsimagaluarluni, imaluunniit qinnuteqaraluarluni, akuerisaagaluarluni, paffimminik annerisaqarluni taavalu vitamininik amigaateqarluni. Unammisassaminut tunuarterluni ukioqatini 35-49 ukiullit unammeqatigivai. Uani kinngusariaatsinni tullerni soorlu pallortillugu assakaaneq 10 sekundit iluanni misiliilersut. Isumaqatigiissimarpasippoq qasseriassanerlutik. Aap. En. Soorlu ataasiinnaq iluatsikkaat. 10 sekundit iluanni ataaseq iluatsippaat. Taamaasilluni pointimik ataatsimik naleqartussaassaaq. Aap. Illuanut imaassinnaavoq 10 sekundit iluanni amerlanerulaanik periarsinnaasut. Aap, illuanut. Aap, isumaqatigiipput ataasiaannarniarlutik. Ja. Taava tullinnguttussaassavaat 10 sekundit iluanni nerfallaallugu assakaaneq. Aap, isumaqatiginninniarpoq qasseriassanerlutik. Aap, misileeqqissimapput. aappaanut. Nerfallaallugu suli tikinngilaat. Ai. Unammiffipput qatsullaraangami qiianarunnaarluni nuannersorsuugaluarpoq. Taamaappoq. Aamma ima nillivinnginnami. Kingusaarluni avannaaninngaanneersuulluni ima kissalaartutut misinnarpoq. Aamma allaaneruvoq. Qujanartumik sikualuit maani talittarfiup eqqaaniinnginnamik, ila aamma unamminermi taakku nillequtaasarami ila. Suu, ilaana. Suu. Qujanartumik anisimagamik. Ullut 14 matuma siorna manna qaqortuinnavissuugaluarami. Aajukua nerfallarluni assakaanerminni soorlu pingasut anguniarsarigamikkit imaassinnaavoq angugaat. Tassa dommereqarfimmiinnani nalunartarami 10 sekundit iluanni qasseriavinnersut. Kisianni assut nuannerpoq pingasoriarniarsarisut. Pisinnaalluartut sisamat tallimat anguniartarpaat. 10 sekundit iluanni. Suu. Ja. Imaassinnaavoq pingasut angugaat 10 sekundit iluanni. Ja. Taamaaseriarlutik Avataq imaassinnaavoq isserfiup taqqaanut qilerullugu piniaraat. Tassa periutsit assigiinngitsut qaangiisinnaasarput. Aap. Tullissaanullu ingerlaqqillutik. Suu. Aap, soorlumi piniaramikku. Avattat akunnattuungalaarfiugami imaassinnaavoq ataasiakkaarlutik pigaat. Kisianni tassa takussavarput. Maanngaanniit tusaasinnaanagit. Suu. Qanoq aalajangivinnersut paasiuminaalaaqqaartarami. Kisianni tassa maanngaanniit piareersartut tusaanerani ukua kinngusaartut naammasseriarpata duellinik paarlaassuinerit ingerlateriarpata imaassinnaavoq holdi imaluunniit holdikkaarlutik kinngusaartut angutit arfinillit holdi marlunngorlutik, dommereqarfiit marlunngorlutik kinngusaartut. Taamaasilluni pissanganassaaq qanoq sorliit malinnaaffigeriarsinnaassanerit tikikkumaarnerigut. Aap. Ja, aarit tassa. Qaqortormiunnguaq piareersarput. Taakkua uani allattorsimasuutiginnginnakkit, inuttaanut ueriarpata ilisarissavagut. Uani Avataq isserfiup taqqaanut qilerullugu periarniarsimannguatsiaramikku ikkussuutsippasinnguatsiaramikku. Utaqqisakka ilaat, Tiniteqilaarmiut, Sisimiormiullu ilaat. Tassa. Tassa. Tiniteqilaarminngaanniit Sisimiuniillu unammiat ikiuuttussallu tikeqaat. Ja. Kujataanut angalaniarneq pikkunalaavissornikuuvoq kinguaattoorfiugami angummanniapiloorfiullunilu ilaatigut aatsaat ullumikkut tikipput ulloq aappassaa unammineq aallarteriivittoq. Ilulissarmiumi aamma ilaqannguatsiarput. Aamma pikkunassuuvoq taamatut kinguaattoorfiusoq tikilluni aamma piareersimanissaq eqqarsaatigalugu. Suu. Qilanaarnarlunilu aamma kisianni aamma timikkut tarnikkut piareersimanissaq. Pisariaqassooq. Tassa. Tassa aaqqissuisoq aatsaannguaq oqaatigitsiarpaat ukua eqimattat holdit, massakkut holdi ataaseq ingerlarsorpoq taava dommerit marluummata holdit marlunngornissaat sulissutigineqarpoq. Ja, aajukua arnat Nuummiut hold 1-ii avattamik makeriagassaq isserfiup taqqaanut qilerullugu piniarsimagamikku qilersuiniarsaripput. Ukuartaavannguup kina? Tassa Kunuunnguaq Davidsen nulia Katrine Davidsen tikittoq. Tassa Nuummiit ingiaqatigisussaagaluaratsigu. Suu. Kinguaattooramik tassa. Aamma aana tikipput. Tiniteqilaarmiut ittuat aamma niuvoq. Aap. Isserfiup taqqaanut qilerunniarnera suliarivaat. Tikittoortoq. Ukarpoq. Tassa maanngaanniit takunngitsuulaaqqanerparput immaqaluunniit piareersartut. Qaqortormiut hold 1-ii marsimisarpagut. Arnat isserfiup taqqaanut qilerussillutik avattamik piniaramikku aamma massakkut qilersuipput. Qujanavippoq aamma maanna pinngitsorusunngilanga oqaatigilaassallugu kakkua gummibådit nakkutilliisut assuulluni kingullerni sulilluarput. Ullaami unnussuarmut nakkutilliineq kajumissutsimik suliaralugu ajunngilluinnartumik naammassisarpaat. Pinngitsoorneqarsinnaanngitsut timersuutitsinni arlaannik pinartoqalissagaluarpat ikiorti qaninnerpaaq anguniarneqartarmat. Aamma ullumi takuarput taaqqusersornermi kinngusoortoqartoq aamma tikinneqapallappoq. Qujanartaqaat aamma kaammattuerusunnarsinnaavoq ulluni tulliuttuni ingerlatsinermi ikiuuttoqarusukkuni Qajaq Qaqortup klubbianut ikiuukkusunnermi aamma nalunartoqariartorsinnaavoq. Tassa kajumissutsimik suleqataagaanni aamma inuit allarluinnaannik aapilaarlugit nuannertaqaaq ilaa. Suu, assut. Suu. Aajuku Ivinnguaq Aani A. Olsen, Ida Nielsenilu. Ai, maanna avata qasunganaartuulaarsimagaat. Aap. Arnat marluk iluatsippaat. Avata nooriarlugu aamma illuanut misilinniarpasippaat. Suli Qaqortumi amerliartorpugut. Taamaappoq. Tiniteqilaarmiut meeqqat qajartornermi nuannarisaqarluartut aamma tikipput aqagulu naatsamut parrunnissami peqataanissartik angumeralugu qanoq aamma nuanneq angumersilluni. Max Audebergikkut tassa. Qilanaarsimassaqaat tikinnissaminnut ilaa. Joo, assut. Utaqqiisaa tassa ukua unammiartortut sumi ineqartiterpat? Ja. Unammiartut uani atuarfimmi najugaqarparput klasseværelsinut agguataarlutik igaffeqarfiat nerisarfiliulluni. Inigissaarput eqaarsaartarfiaraata uffarfiini uffartarlutik. Ataatsimoorluarlutik tappikani najugaqarput. Nakkutigineqarluarlutillu. Aamma aaqqissuisut torrallaqqagamikku, immikkut pisortalersorlugit inissiilluaramik, ineqarfiup pisortai, nakkutilliisup pisortai. Unammiffiusut torersaarnissaanut pisortat. Tamakku aaqqissuisut aqulluarpaat aamma. Tassa aamma unammersuarnerni nerilluarnissaq, aamma nerisat taakku pingaaruteqarput ilaa, nerisaqarnissaq. Timersungaatsiarnerup nalaani. Suu, taamaakkami. Ja, soorlu kakkua. Nuuk hold 1 piareerivissut. Avata isserfiup taqqaanut qilerullugu. Ivinnguaq Aani A. Olsenillu, Ida Nielsenillu makikkamikku. Aana Aminnguaq Mathiussenip makissallugu aamma makippaa. Malunnarpoq aamma Aminnguaq qiimmassarneqalaariarami sukasaatigigaa tusaatsiarakku holdeqataasut aamma qiimmassarpalukkaat. Ja, tassa qajartorneq sungiusimalluarlugu qulaaniit qanoq misiginera takusinnaallugu taamaannarsisarami. Imatut misigivoq taava qiimmassarneqaruni nukkaqqissaaq. Taanna kajumissutsimik taavalu taperserneqarnermi aamma misigineq nukippassuarnik aamma tunisisarami. Tassa Qaqortormiut qiimmassaarusuttut tikilluaqquneqarput, tassa aaqqissuisut oqallattaasarput, qiimmassaajartorlinngooq massakkut iligiikkaarlutik kinngusaqattaarput. Aap, uninngalaалeriarami soorlu Ida qiiaqqajaalertoq. Aamma utaqqinermi Tuiliup nillernera malunnarsisarami aalanngilaalerluni. Taava taakku Avata periarlugu Norsamik aallartittussaassapput, Norsamik masikkut, Norsamik kingukkut, Norsamik nerfallaallugu. Taava ajornarsiartuinnarluni assammut ujaqqamillu. Tamakkua pissaneraat pissanganarpoq. Aamma minutsit tassa taakku peqqutaaleqqapput ilaa. Imaassinnaavoq aamma pingaarnersiuilersut ilaa. Suu. Ukua pointit allallu eqqarsaatigalugit. Aap. Kisianni tassa massakkumut oqaatigereernikuuara paatinik makeriutsip iluamik ingerlassimagunikkit anguniagassartik angorissavaat, angutissagunik. 30 pointi sinnereertussaassavaat. Kisianni soorunami 30 minutsissaqarami namminneerlutik aalajangersinnaavaat. Sorliit pingaarnerutinnerlugit. Uani aamma Avatami makinnerminni pingaartippaat misilissallugu. Allanik aamma takusarpagut piffissaajaatigerusunnagu qaangiinnartaraat. Uani takuarput minutserpaalunni ikkussuiniarnerit pisut. Taamaasilluni aamma minutserpaalunni holdi annaasaqariataarsinnaanera eqqarsaatigalugu. Kisianni aamma pointeqqortugami aamma tassa iluatigineqartarami. Suu. Takorloorsinnaavara minutsit ingerlanerani nillertikkiartuaassooq ingammik piareersarnertaqarami aamma. Suu. Ja. Aamma qiialaq aallartikkiartortarami kinngusaqattaarnermi immakkiartualaarneri pigaangata kinngunermi imeq timimut appartoq tamakku nillertut sunniisarneri arlaqartarami. Saniatigullu aqqaamalluni eqqarsaatigaluni. Assaa. Misilittagartorujussuupput uku arnat kingusaarneq eqqarsaatigalugu. Aamma qaannat unammersuartarneri, unammersuartoqartillugu peqataasut amerlasarnera aamma nuannerpoq, ilaa. Amerlasoorujussuusarput timersuutini allani sanilliullugu periutsit assigiinngitsorpassuit, unammiartortorpassuit ikiuuttut allallu. Aaqqissuussaq angisoorujussuuvoq, ilaa. Suu. Una eqqarsaatigalugu individuel sporti. Soorlu inuttut ataasiakkaatut unammisarnerit eqqarsaatigaanni 140 unammersuarnermi peqataaniarput. Taakku amerlaginarput, suu. Kisianni aamma amerliartorneri suli malunnartarpoq. Aamma neriuutiginaqaaq sinerissami suli amerlanerusunik tassami peqateqalerumaarluta. Unammersuartitsiviusup illoqarfiup kingunerisarpaa aamma nutaanik takkuttoqaqqittarneq. Taavalu meeraanermi qajartortareersimagaanni isiginnaariaqattaaraanni kajumileqqinneq tamakku aamma pinnguartarput. Iluaqutaasaqaat aamma. Piariikanniipput. Aap, soorlu Ivinnguaq Aani A. Olsen, una makeriagassaq makereeriarpagu. Avataq isserfiup taqqaanut qilerullugu naammassissagaanni. Aammalu iluatsillugu. Tassa kingusaartuusussat tullii piareersartut pikerujoorput. Ukualu arnat kingusaartut tuiligisaat piareeriarpata aamma Qajaq Nuuk angutitai piareersallutik oqarnikuupput. Aap. Ja. Aap. Soorluuna taamaatinnguatsiartut. Tassa nalunaarutigivaat. Taamaatittut qujaffigineqarput. Ja. Aamma paasinarpoq taanna pointi anguniagassartik angoreeramikku ukua sapinngikkaluarlugit Norsami masikkut sapinngikkaluarlugit unammisassaat uninnikuugamik taamaasillutik qulakkeeriarlugu. Pointit angusinnaasasut qulakkeeriarlugit uniinnarput. Unammisaqaraluaruni naatsorsuutigaara Norsamik tamakku anguniarsaralugit unammisimassagaluartut. Tassa aatsaannguaq aallartikkatta oqaatigisaqattaarparput uku eqimatsat sisamaasut kisianni massakkut Qaqortormiut taakku atii piginngilagut. Suu. Imaattoq ukua listit allattorsimaffiit pissarsiarinikuusagut aallaavigalugit oqaatigigatsigu holdit sisamaasut kisianni tassa massakkut tallimaat, holdit tallimaat, Qaqortormiut taakkua piariilivipput. Tassa massakkut ukua siulliit holdit massakkut niuertortussanngorput. Kissassingaatsiartariaqassapput nillermik aamma. Suu. Ila, suu. Taava paarlaassuutissapput ila. Aap. Aap. Ukua naatsorsuutigaara angutini ukua Nuummiut qajarisaat aamma angutitaasa atussagaat. Aajuna Tarsipu. Skiarmimi nuivoq. Piareersartoq Qaqortuminngaanneersoq. Tarsipu. Rasmussen. Aap. Atagu imaasilaartigut qaamanera aaqqileriarlugu. Soorlumi qaamaallattoq. Pissanganarpoq Qaqortormiut holderisaat ullumikkut qanoq angusaqarumaarnersoq. Ippassaq aamma uggornaraluartumik Larsipu Rasmussen kitigaassaartoornikuuvoq. Neriuppunga kitigaassaarnissani imaluunniit kitigaassaartunnginnissani minut suliassani naammassisimassagaama ullumikkut. Takusinnaasara malillugu Nuummiut aamma angutini holdissai itsit tilersorlutik tuilissaminnut appakaakkiartulereersut. Tassa ukua arnat niusut, atisat atugaat imaluunniit pisattat qaannat tuillillu paarlaassaqatigiillutik atortussaassagamikkit. Tassa suli tinikkiartorunarpoq ilaa. Taava naatsorsuutigaara massakkut Larsipu siuttoralugu Qaqortormiut kinngusaarnerini aamma Nuummiut piareeriarunik piareerissasoq. Uali manna siallilernerani nerriip ilanngullugu isertikkaluarami. Atagumi. Massakkut pappiliaatigummi isigisinnaagatsigu tassa ajunngilluinnarpoq. Ja. Ja. Aamma atuannalaaraluarpara. Uku tulliit aallartittussat minutsilersukanniariassuagut. Aap. Aallartinneri tassa periutsit 35, 30 minutsit iluanni periarneqartussaassapput apeqqutaallutik tamakkersinnaaneraat. Uani eqqaalaarsinnaavara kinngusaartuni aalajangersakkanik immikkut ittunik aamma peqarmat. Kinngusaqattaarnermi atortut soorlu qajaq, paatit, ilaalu ilanngullugit. Sanaarisimassammata kalaallit periusia malillugu. Qajaq, paatit, tuillit, qanga, namminneq atortussaminnik sanaartugaanerisut ittunik massakkut unammersuarneq ingerlasoq, taakku atorneqartussaammata. Tammatsaaliuineq tassani initoorujussuuvoq, qajartornermi. Soorunami ulluinnarni sungiusarnerni soorlu uanga meeqqakka nakkutigaangakkit ukua neoprenit akuilisaasat paatiusat carbonit assigiinngitsut oqitsut atoruminartut, atorsinnaasarpagut kisianni unammersuarnermi kalaallit nassaassarsiorlutik periusia tammatsaaliorlugu atortut atortarpagut. Aamma qujanartumik tassa Qaanaaq Kattuffiata suliakkiissutai taakkua kinngusaqattaarnermi ilitsersuutit massakkut YouTubemiipput. Takuneqarsinnaapput, alutornartorujussuarmik immiussaapput. Ja. Tassa siorna immiussinerit ingerlannikuuagut, pikkunartorujussuarmik. Katiterneri aamma paasiuminartorujussuugamik. Ilaa una qaannamik unammeriutsini periutsit assigiinngitsorpassuugamik. Taamaattumik tulleriiaakanneqqissaarlugit isiginnaaqqaarlugu, nå, sunaaffa tassa taamaattoqartartoq. Naluttarfimmi ila. Suu. Immiussaapput. Taamaammat assitai imminut oqaluttuartorujussuugamik imatut nassuiaanertarujussuaqanngikkaluarlutik. Assut alutornarput. Tassa YouTubekkut Qaanaaq Kattuffianiit kinngusaqattaarnermut nusutsinermut tunngasut assigiinngitsut alutornartut aamma isiginnaarneqarsinnaapput. Aamma qujanarpoq taamatut avammut saqqummiunneqarsimammata qaannamik unammeriutsit ilisimaneqarnerulernissaat inunnit soorunami aamma unammisartunik pingaaruteqarmata. Jaaku Piitaq, dommerit marlunngornissaat taamatut isikkoqarpa? Aap, taamatut isikkoqaleriartunnguatsiarpoq ukua piareersartut aallaavigalugit Larsi Pukkut Aaron Kaaslerilu aajuku piareeqqapput ataaseq suli avalannginnami. Soorluuna aamma ilisarnarsiartoraluartoq. Imaassinnaavoq Nikolaj. Aap, tassa Sporty-T apperput iluatsillugu tassa aajukua. Aap. Tassami. Qaqortormiut hold 1-ii tassani unammissapput Nikolaj Jakobsen, Lars Sibo Rasmusseniusorivara. Rasmusseniusoraluarpoq. Ja. Simonsenimik maluttoorsimavoq. Ja, tassa Lars Sibo Rasmussen aamma Aaron Geisler. Suu. Qaqortumeersut tassa piareersarput. Aamma una inuusuttunnguaq Nikolaj Jakobsen ippassaq aamma kinngusaarami assut takutitsilluarpoq. Pissanganarpoq ukua ilassanilu ingerlaaleruni qanoq ikkumaarnersut. Aamma Larsipu aallartilluaraluarluni kiitigaassaartorami assut nuannisarpasikkaluarluni ajutoortorami aamma kinngusaarnini unitsinnagu tuiliusami qinoriarluni kanunga avasialaartumik kinngusaariarpoq. Aamma nuannaralugu piumassuseqarnermi aalluterujoorlugu nuannertarami. Ja. Qaqortormiut holdiliornerat nuannerpoq. Ukiuni kingullerni illoqarfiit tamakkiangajattumik holdiliortalernerat assut aamma nuannerpoq takullugu kinngusaartartut suli amerliartortut. Qaqortormiut kinngusaartitassaat piareeriarpunik aallartissapput, taavalu takusinnaasara maanngaanniit aallaavigalugu Nuummiut hold 1-ii Pavia Tobiassen, Ujarneq Tobiassen, Sinni Tobiassen aamma piareersarput. Quliaqqarneq missaani sila. Aap, mikrofoni ativara. Tassa aatsaannguaq oqaatigivara iliikkuutaarluni kinngusaqattaarnerit arfineq-pingasut qeqqariartortut aallartipput. Massakkut qulingiluat qeqqariartorpoq. Taamaattumik pissanganarpoq, immaqa akunneri marlussuit, akunneri marluk qaangiuppata ilimanarpoq taarsissasoq. Pissanganarpoq ullumikkut unammissutsit tamaasa ingerlanneqarumaassanersut. Ja. Tassa uagut immikkut qullilersuinikuunnginnatta taarsivissappat aallakaatitsinerput soorunami assinik takutitsiviginissaa takorlooruminaatsippara. Kisianni pissangangilaarpara ukua marlukkaalernissaat iluatsissinnaasuuppat qularnanngitsumik sukkanerusumik ingerlasoqarsinnaalissaaq. Tassa ukua Qaqortormiut ingerlariarunik taava Ujarnikkut aajukua Pavia tuulilersorpoq. Taamaalilluni piareeriartuaarlutik. Holdit marluk kisinngorutipajaartussaapput. Neriuppunga. Ja, iluaqutaassaqaaq, ilaa. Quleqqaani naammassisinnaanissarput neriunarsileraluarpoq. Taava. Aap. Nikolaj Jakobsen. Kissasserpoq. Aaron Geisler aamma duelini ungersortippaa. Qaqortormiut kingusaartitassaa piariiliipput. Immaqa utaqqiisaa aqagumut naatsumik parrunnissaq pissanganassaaq sila aqagu DM silamik ilimasaarutaa naapertorlugu sila soorlu allannguuteqarpallaarnavianngitsoq. Aap. Tassa aqagu sapaammi naatsumik parrunnerit qulit qeqqa meeqqat ingerlattussaavaat. Sisamaniit 12 tikillugu ukiullit maani ukua ullumi naakkiaqattaarfiup nalaani puttaqusersueriarluni ingerlattussaavaat assut pissanganarpoq aasiit meeqqat parrutilerunik ilai aamma sila qanoq innerani aamma imaattoriarlutik takunneriarlutik langaalersoortarneri takussaasarput kisianni amerlanertigut tamaviaarlutik aallarsaatileraagamik inequnartaqaat. Suu. Tassa programmi naapertorlugu aqagu naatsumik parrunneq meeqqaniit aallartittussaavoq. KNR TV-kkullu naatsumik parrunneq tassa 18-ileereersimasut qummut ukiullit tassa taakkua uagut naatsumik parrunneri toqqaannartumik aallakaatitsivigisussaavagut. Taamaattumik aqagu sila soorlu ullumikkutulli inniarpasippoq. Apeqqutaaginnassaaq anori qanoq sakkortutigissanersoq. Aarit, Qaqortormiut aallartipput innaqatsineq. Uani ersinngilaakkatsinni unammisut aallartikkamik. Imaassinnaavoq ukua Nuummiut maanngaanniit ersarinnerusut saakkigut. Ukua assersuutigalugu holdit taarsissuttoorneqassagaluarpata aqagumut taava kinguartinneqartariaqassappat? Tassa aaqqissuisut Rana Kattuffiatalu dommerillu aalajangertarpaat taanna. Una tarrussuutsinnermi kingunilimmik unitsinneqassappat. Assersuutigalugu sisamanngummat ulloq freerfiugaluartoq tassani tarrussutsinnikut periarneqarsinnaapput. Periarfissaappat. Ja. Qaqortormiut uanga maanngaanniit tarringalaannguartut assut illersorneqarpalupput. Aammami nunaqqatigigamikku qiimmassartariaqaramikkit. Taamaappoq. Tassa Qaqortormiut holdii tassaapput Lars Sibo Rasmussen, Nikolaj Jakobsen aamma Aaron Geisler. Taavalu holdi aappaa piareersartut aamma aakakkua piariiliipput Nuuk hold 1-ii Ujarneq Tobiassen, Pavia Tobiassen aamma Sinni Tobiassen. Kisiannimi nalunaaqutaq taamaalinera aallaavigalugu Ukua ingerlalluariarunik. Imaassinnaavoq 10 qaangerpallaanngikkaat. Neriuppunga. Ja. Ajunnginnerpaamik kissaappagut. Ilumut. Aamma uani ikinngusaarnermi arlaammiatagut kitigaassaartoriataassagaluarpat aamma tulliit ikitipallanneqariarunik aamma piffissaq iluatsillugu sivikillisinnaagami. Tassa imaakkami periusissiami ikinngusaartoq kitigaassartoruni tassa imaappoq Tuilia paavaninngaanniit katakkuni kaanngartooruni taava tassa kinngusaartoq unitsinneqassaaq. Kinngusaartut. Pakassummillugu. Taatsip iluatsinngitsoorpasikkamigit. Iliikkaarluni kinngusaarnerup nuannaaqutigisaramiuk ilaatigut pikkunaqutigisinnaasarlugu ilagisap talerpimmut eqaatsup saamimmut eqartup. Aap. Ilaginiarnera aamma arlaatigut eqqarsartariaasikkut. Qanoq, nanertisimalaarnarsisarami aqqusaagaq sukataaraluarluni iluatsitaqarneq ajulerluni aamma taputartuutileraangami pikkunartarpoq. Ja, kinguffik paarlallugu. Anaamik. Masikkut. Assaalernarsimassaaq aamma. Tassa. Ukua ilai aaqqateqanngillat ilaa tassami. Ukua unamminermi aamma malittarisassani aalajangersimasuunissaat inersimasuni aalajangersimasuupput ilaa. Suu. Tassa unammisut namminneq aalajangersinnaalernikuuaat qaqugukkut atussanerlugit aaqqatit. Unamminerup iluani nammineq piffissariaatigalugit taarsersinnaavaat imaluunniit atisissinnaavaat imaluunniit qanoq ingerlariusissanik aalajangersinnaavaat. Kisianni uani Nuummiuni takusatsinni unammineq tamaat aaqqateqarlutik ingerlaartut. Qaqortormiut. Masikkut. Misileqqikkaluarpaat iluatsinnagu. Ja. Qaqortormiut masikkut illuanut misilippaat. Aaron Geisler makinngitsoorpoq. Larsipu Nikkulaallu makikkaluarput. Tassa uagut ICF-itsinninngaanniit illuatungaani massakkut Qaqortormiut kinngusaqattaarput. Aap, tassa iluatsippaat. Ilikkikkaarlutik takassa angutit. Imaassinnaavoq uagut oqalunneq kingulliulaartoq. Tassa YouTube-ikkut aallakaatitsineq aallaavigalugu massakkut uagut oqaluppugut taamaammat nipi kingulliulaanngikkuni taanna immikkut maluginiagassaalaarpoq. Aap. Maanngaanniit ilungersunalaarpoq. Ataataq erninilu marluk iligiikkaarlutik kingusaassallutik. Makippalukkaangata maani nilliasut kingusinnaat aatsaat tusaasaartut. Iligiit 30 minutsit iluanni makeriagassat misilittarpaat. Aaron Geisler iluatsitsinngitsooqattaalaarpasikkamik. Ataatsikkullu makeriagassat makeriartussaallugit. Maanngaanniillu isigisinnaasara malillugu Sinni Tobiassen. Tuilia ungersorneqarpoq. Piareeriarpat naakakkua ataataa angajualu piareersimapput. Kingullermik illermi pulaaramik Paaviakkut, Nuup talittarfiata eqqaani puisimik siumungaqarami. Aap. Assut nuannerpoq. Aamma sungiusarusaarnermi naapitassat ilaa. Ja. Eqqumiissinnaasarami. Assit ukua. Soorlu Qaqortormiut. Qaqortormiut kitigaassaartorpasikkami Aaron Kaassaartaat. Aap, tassa qujaffigineqarput ilaa. Suu, qujanarput. Ja. Aamma misiliipput pikkoreqaat nalaatsortumik. Nalaassinnerliulaaraluarlutik. Qujaffigivaat isiginnaarlutik. Tassa imaappoq Qaqortormiut unipput. Kinngusaarnerat utertussaaginnaartinneqarpoq. Qaqortormiut. Kitigaassaarneq peqqutaalluni ajutoormata. Holdianut qujavagut. Tassa Iligiinni ataaseq kitigaassaartoormat peqataanerat unitsinneqarpoq. Takassalu piareerluinnarput Nuummiut holdi. Ataataq erninilu marluk iligissallugit. Pavia Tobiassen, Ujarneq Tobiassen, aamma Sinni Tobiassen. Uhhualaarpasippoq. Ataatartik qiterlinngorlugu. Kinngusaartartutut misilittagaqarfigisarput ikusinnik ajutoorneq pinngitsoorniarlugu ukua assut kissassimarpasipput suli aamma tuitik kissassillattaavaat. Innaqatsineq Nuummiut aallartipput. Pavia Tobiassen qeqqaniippoq. Sanileralugit ernini angajulliusoq qernertumik qajaqartoq Ujarneq Tobiassen. Taavalu illuatungaani Sinni Tobiassen. Innaqatsineq naammassereerlugu. Palluussineq illuanut misilippaat. Aap, palluussineq illuanut ajunngitsumik amerlateriarlugu illuanut misilittussaassavaat. Aap, illuanut tulleriiaatavinniarpasikkamikku Nuummiut Sisimiormiullu unammilerataannaanertik ilimaginikuuaat taamaalillutik sukataarneq uani takussaassainnarsivoq. Kinguffik paarlallugu nerfallaallugu ingerlappaat. Illuanut. Illuanullu. Taamaamillu aamma iluatsillugu. Pakassummillugu. Iluatsippaat illuanut aamma misilittussaassallugu. Aap, illuanut aallartippaat aammali iluatsillugu. Uani isigisinnaavagut Nuummiut hold 1 ingerlaartut. Iluatsippaat. Kiukku pallortillugu masikkut illuanut. Piareeriarunik. Aammalu iluatsillugu. Tulliuttussaavaat kingumut naatillugu. Aamma iluatsillugu. Talerpimmut nooriarlugu. Aamma. Aamma iluatsillugu. Aariammillugu. Naamigooq. Kinguaap uummaatigut. Naamik. Siukkut. Naamik. Sumummi taanna aap. Aariammillugu mineriarlugu. Kingup apuummaatigut mineriarlugu. Siukkut tunusummillugu. Neriarniarpaat. Talerpimmut iluatsillugu. Saamimmut aamma misilissavaat. Taassuma tulleriisussaassavaa kingukkut tunusummillugu. Siukkut tunusummillugu illuanut iluatsikkamikku massakkut illuanut misililerpaat. Aammalu iluatsillugu. Kingukkut tunusummillugu tullinnguuppaat. Paaviap iluatsinngitsooramiuk. Imaassinnaavoq misileqqikkaat. Paavia tuimmini kissasserluaqqippoq. Malunnalaarami Paavia tuimmini suliaritinnini suli assut mianersuuttaraa ukiorpaalunngulaaraluartut suliaritinnermi kingorna. Assut tuikkut tamaviaarnartuamik kingusaarneq. Kingukkut tunusummillugu qaangeriarlugu. Paatikalluaq tuermillugu illuinnarmik iluatsippaat. Illuanut aamma misilinniarpaat. Iluatsillugulu. Aperuussineq paatip ammorluinnaq. Soorlu qaangiinnannguatsiaraat taava taamaappat masikkut aalatsineq ingerlattussaassavaat. Masikkut aalatsineq. Illuanut, illuanullu misilittussaavaat. Masikkut aalatsineq Misilereeriarunikku. Isserfikkut alatsineq. Paaviap iluatsinngitsuulaarpaa. Misileqqinnissaanut periarfissaqarput. Naamik, misileqqinnianngilaat. Isserfikkut aalatsineq. Aap, Isserfikkut aalatsineq qaangiinnariarlugu. Tallimat paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Ai. Masinni kinngusoorpoq. Paaviap ipaartuutallakkamiuk misileqqinniarpaat. Kortinulaamik. Maanngaanniit ersinngitsuulaarami. Naamik, iluatsinngitsoorpasikkamikku. Tassa assit uku isiginnaakkagut YouTubekkoorami, taamaattumik totalimik assit ingerlaartikkallarutsigit immaqa iluarnerussuaq maanngaanniit isikkivitsinniinnginnamik uku unammisut. Taava. Qaannap ataatsip pilaarlugu tullinnguuppaat. Qaannap ataatsip pilaarlugu. Inni Paaviallu iluatsinnginnamikku. Misileqqinnissaanut periarfissaqarpoq. Misileqqinniarpasippaat, misileqqinniarpasippaat. Aap. Ja. Qaangiinnariarlugu. Pallortillugu assut kaaneq. 10 sekundit iluanni ikisillugit. En. To. Marluk iluatsinnguatsiarpaat. Saamimmut talerpimmullu periarfissaqartarpoq. Aap, assut kaaneq suli ingerlappaat. Pallortillugu assut kaaneq illuanut. Tarfallaallugu aallartippaat pallortillugu qaangiinnariarlugu. Isumaqatigiissutit malillugit soorlu sisamarinnguatsiartut. 10 sekundit iluanni angumerisimagunikkit sisamaqarsimassapput. Taava illuanut aamma misilissinnaavaat. Illuanut eqarfeqarneq aamma malunnarpasippoq ukunani. Illuanut amerlasoorialaariarlutik illuanut oqarpallappoq immaqalu ataaseq. Nerfallaallugu assakaaneq 10 sekundit iluanni ingerlappaat. En, to, tre. Pingasoriaannannguatsiarput. Ja. Pavia pingasoriarluni uniinnarami. Ernersiut ataasiaqqikkaluarput. Suli piniinnaraluartut. Suu. Suu. Tassa taamaattoqartarami. Avata isserfiup taqqaanut qilerullugu. Piniarunikku pissavaat. Kisianni imaassinnaavoq aamma qaangiinnaraat. Soorlu piniarsimagamikkit dommereqarfimmut ikkukkiartoraat. Tassa holdit. Killiffissiuilaassagutta Nuuk hold 1 massakkut ingerlarsorput. Suu. Suli amigaatigineqarput Sisimiut hold 1 taavalu Nuuk hold 2. Tassa taakku marluk. Suli naluara piareersartoqarnersoq kisianni tassa atortuminnik paarlaassuisaramik imaassinnaavoq taanna pissutaasinnaasoq. Aap. Avattamik piniarsimagamikku ungersoqattaarpaat, imaluunniit qilersoqattaarpaat. Qaannat kinguaanni isserfiup taqqaanut qilerullugu. Makeriusi aamma taanna oqimaatsupilussuuvoq. Puisi Ilivitsup avatanngornerata silaannaap makissunnera sakkortulaartarpoq aamma. Taavalu makeriarnermi kaajallagutsinniarnera nukersornarluni. Assa, tassami nissut timi tamaat atortariaqassooq soorunami. Suu, tassa. Nissut aalajangerluarsimagaanni timillu aqukkaanni sungiukkiartornerani oqitsutut misinnarsisarput kisianni nalunngilarput oqimaatsoq. Tassami issimalluni qajaq 100 kilo missaani oqimaassuseqariaruni. Taava makissunnera isukkarnera qajaq uuma avattap qajaq qangattartissinnaavaa. Taamaalillugu silaannaap akiukkap sakkortulaarnera malunnartarpoq. Avattamik makeriutsit illuanut illuanullu. Soorlu una Avatta pingatsersimariaramikkit ataatsikkoorlutik makissunniaraat. Aap, piareerput. Avataq isserfiup taqqaanut qilerullugu. Saamimmut. Aap, iluatsippaat. Taava illuanut nuulaariarlugu. Aamma makeriusi taanna makeriartussaavaat. Uuma Avattap isukkarnera takusinnaavarput qanoq nukinnik annertutigisumik pissarsinersoq. Avataq isserfiup sinarsuanut qilerullugu illuanut nooriarlugu. Makereeriarunik tullinnguttussaassavaat Norsamik masikkut. Periutsit naammassiartorneranni kingaallak kiartuaalertaramik. Tupinnanngitsumik aamma ukua nukersornarnerugamik kingulliit periutsit. Suu, assut aamma eqqarsaqqissaanngikkaanni periutsit sakkortusiartornerani. Qanoq. Nangaajallattarneq aamma takkuttarami. Taavalu imminut tatigiinnaariartorneq ilaatigut misiginarsiartortarluni. Kingusaarnerup iluani allaani ajorami kingulernermi qiiakujulluni kingunissaq, killiffiit assigiinngissinnaasarami soorlu kinguaani uippalleriaannanngorneq takkussinnaasarnera aamma misinnartarami. Taavalu timikkut nillortoornermi, imminut tatigiunnaarnermi, timi aqukkuminaallisarami eqqarsartariaaseq. Taava anersaartorluartanngikkaanni taanna eqqarsarluarluni periutsimi atugaq nukillu pigiinnarnissaa aamma sulissutaasarami. Aap. Ja. Tassa massakkut KNR1-ikkut toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Kisianni uku unammisut massakkut Nuuk hold 1 tassa naammassippata Ujarneq Tobiassen, Pavia Tobiassen, Sinni Tobiassenilu naammassippata KNR 2-mut toqqaannartumik aallakaatitsinerput nuussavarput. Taanna ilisimatitsissutigilaarparput KNR 2-kkut. Isiginnaarneqarsinnaassapput. Tassa aamma ullumikkut marlunninngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni akunnerpaaluit ingerlareerput aamma. Ja. Yes. Norsamik nerfallaallugu tikiinnavillugu periagassatik aalajangerpaat. Norsamik masikkut, Norsamik kingukkut qaangiinnarlugit nerfallaallugu. Taava massakkut aamma oqarpallassuara assammik nerfallaallugu piniarlugit talerpimmut saamimmullu. Assammik masikkut, assammik kingukkut qaangiinnariarlugit. Iluatsillugu talerpimmut saamimmullu periartussaassapput. Pavia anersaartorluarniarsarineq tikeqqarpasikkamiuk nukiit atukkat arlaqartillugit aamma pikkunarsisarami. Kisianni aamma suli sapinngisaminik takutitsilluarpoq. Qiterlinnguttussaassavaat assak peqillugu. Arsaaqqap imaluunniit bordtennisip arsaara tigullugu. Ilimagisinnaavara tassani nerfallaallugu aamma ingerlatissagaat. Qaangiinnareeramikkit ukua masikkut kingukkut periagassat nerfallaallugu periarnissaat ilimanarluinnarpoq. Utaqqiisaa taaqqilaarsinnaavara tassa toqqaannartumik qaannat unammersuarneranni iliikkaarlutik kinngusaqattaartut, massakkut aallakaatippagut KNR1-ikkut. Ukua Nuummiut holdii massakkut ingerlasut naammassippata KNR2-mut nuukkumaarpugut. Aap. Pavia Tobiassen makinngitsuulaarami. Assammi makikkaluarluni, assani siaarlugu. Assani peqilaaramiuk tassa malugereerpaa. Nukik annertooq annaanneqartarami assap peqikkaanni. Sisimiormiut aamma pissanganassapput ilaa, Jakob Peter. Aappi. Nallersuusinnaarujussuupput ukua. Siorna eqqaamaniarpara pointinik annikitsuaqqanik Nuummiut ajugaanikuupput Sisimiormiut tuunngorlutik. Taamaassoraara. Taama ukioq manna illersuipput ukua. Nerfallaallugu, assak peqillugu, saamimmut. Aap, makipput. Uani naatsorsuutikannersinnaavara pointimik mikinermik pissarsisinnaasut Pavia makinngitsuungajaavilluni marloriarluni talini makissutigeriaramiuk imaassinnaavoq pointimik mikinermik pisut. Tassa imaakkami sapianagu makittaraanni pointinik anginernik pisinnaavoq taavali sapersalaartunnguamik makikkaanni periusip ajornani. Taava pointimik mikinermik aamma tunineqarsinnaasarami. Pavia aaqqataarpoq, naluara ilai aaqqataassanersut. Uani ujaqqamik tigummisserluni periarniarnerani imaassinnaavoq ujaqqamik tigusilluarniarluni aaqqatini peerai. Kisianni tassa una minutsit ingerlaannartussaassapput. Nammineerluni aalajangerami aaqqataarniarluni. Tassa taakku minutsit 30 suli tassa. Suu. Ingerlapput ilaa. Suu, kisiannili uani Avatami qilersuinermi minutsit unitsikkallarneqartarput qilersuineq minutsinut ilaassanngimmat. Taava una aaqqataarneq nammineq pisatarisaminik paatini taarsissagunigit sissamukarnini inuttaat nammineerluni piffissaajaatigisalertussaanikuuaa malittarisassat malillugit. Tassa qangaanerusoq ilikkagaarluni kinngusaqattaattarneq ilaa minutsilersorneqarneq ajorpoq. Suu. Sivisoorujussuusarsimassapput. Tassa taamanikkut eqqaamasarpara unnuakkut ilaanni sisamat tungaanut unammisoqartarnikoq. Unammisut tamakkerniarsaralutik tassa minutsilersortarnikuunngikkaluarput. Tassami suna tamarmi ineriartortinneqartarpoq, assersuutigalugu aamma malittarisassat nutarterneqarput, 2023 Qanoq Kattuffiat ataatsimeersuartitsimmat. Tassa peqatigiiffiit akuerisaannik allannguutit assigiinngitsut akuerineqarnikuupput. Suu. Nuannerpoq aamma peqatigiiffiit imminnut namminneq paasiartuleramik unamminerminni suut tammatsaaliorlugillu malittarisassiussanerlugit. aamma imminnut sapersilaartunik malittarisassaqarput. Ajornanngillisaanerit siunnersuutigineqartaraluarput kisianni peqatigiiffiit imminnut paaseqatigiillutik naammassisaqartarput assersuutigalugu ukua kinngusaartut kingullermi ataatsimeersuarnermi akuersisimagaluarunik tuiliusaqarlutik kinngusaarsimasinnaagaluarput. Kisiannili peqatigiiffiit tamarmiullutik aalajangertarpaat pisattat atortut suut atorneqassanersut. Sulilu ulloq manna tikipparput tuilivinnik, tuileqarluta suli unammisarluta. Uani ujaqqamik nerfallaallugu siullermeeramikku iluatsinnginnamikku misileqqinniarlugu pikipput. Talerpimmut siulliuppaat. Tusamisaarpara Ujarnerup ilani aperigaa nusuttinniarnerlutik. Taava nerfallaallugukkut tikipallariarlugit nusutsinnissartik soorlu anguniarsararpasikkaat. Massakkut una Ujarak tigummisaa tassa aamma aalajangersimaffaarippa? Suu. Tassami. Tassa mikivallaassanngilaq assaanut naammassaaq. Ujaraassaaq. Illuanut misilikkaluarpaat illuanut itigarnikuugamikku. Aamma Paaviap itigartuaramiuk. Paatini tigoriasaarpaa assaat sukkaq. Suu. Aammalu kisianni ujaraatini annaanagu makilluni. Soorlu una ujaqqat misileqqinnianngikkaat ujaqqamik tigummissarluni nerfallaallugu iluatsinnginnamikku ikusaannarmik niaqoq pukusuk patillugu naluara misilinniarnerat. Ullumikkut suli takunngilarput misilinneqartoq ikusaannarmik. Aap. Suu. Aamma eqqaalaarsinnaavoq ukua unikaallannerani tuilik amiugami timimut naleqqussagaq. Taavalu atorneqarnermini immamik qaasertilluni oqimaallisarpoq. Maanna naatsorsuutigisarpara 20 kiilut tungaanut oqimaallisinnaasarpoq taamatut atoqattaarneqarnermini. Kakkaak. Taamaammat kinngusaartartut timimikkut nukittuuisarneraassut nersualaartarpara. Taamaappoq. Tassa Nuummiut holdii uku naammassippata KNR2-kkut aallakaatitsinerput nuunneqarumaarpoq. Ja. Aap, massakkut uninngatsiaramik naluara suna pilersaarutigineraat. Pissanganaq. Ja. Tassa kinngusaqattaarnerni taanna nusutsinneq. Aha, aap. Pikkunartuusarami. Suu, ikusaannarmik qaangeriarlugu. Talli paarlallugit timaannarmik qaangeriarlugu. Pusilluni paarneq ingerlatilerpaat. Pissanganarpoq qanoq takitigisumik pingasuullutik katillugu imaattoqarumaarnersut. Metereqarumaarnersut. Aajuna siulliulluni pusilluni paarpoq. Sinni Tobiassen. nukarlernik. Sinni pusilluni paareermat tulliulluni tulakkiartunnguatsiarpoq Paavia. Tassa meterilersortarpaa ilaa. Suu. Pusillutik paaraangamik. Nusutsinneq. Ippassaq ukua angutit nusutsinni tamarmik iluatsinnikuuaat. Ullumikkut pissanganarpoq qanoq angusaqarfigiumaarnerat. Tassa ilikkaanermi tamarmik nusutsinni iluatsittariaqarpaat pointeqaatigissagunikku. Nukiit kingulliit atorlugit. Unamminermi uani soorunami. Tassa kisianni apeqqutaannalerpoq 30 minutsit iluanni. Ja. Angumerisinnaanerat. Massakkut pusilluni paarneq ingerlakkamikku. Ja, tassa massakkut Nuuk hold 1 utoqqatserpunga. Taamaappoq angutini Nuuk hold 1 ingerlarsorput. Tassa pusilluni paarneq, nusutsinneq, tassa aatsaannguaq aaqqissuisut taavaat, nusutsisinnaasunik pissarsiorlutik. Taavalu aamma isiginnaartut sapinngisamik illuaqqanissaat kaammattuutigineqarluni, tassa pusilluni paarneq massakkut ingerlanneqarpoq. Paavissorpoq. Iluatsippaa. Peqataasussat iligiikkaarlutik kinngusaqartaattuni ukua naammassippat KNR2-mut Nuukkutta. Tassa kingulliit pissanganartut ilagivaat Sisimiut hold 1. Taakkua massakkut unammisunut qanoq inississinnaanerat pissanganarsinnaavoq. Taava Nuuk hold 2 aappaat, holdip aappaat, Nuummiut holdiisa aappaat aamma taakkua unammissapput. Taamaattumik pissanganassooq qanoq inissittoqassanersoq, soorluuna aamma allat nikinnissaminnut ukua nakkutilliisut piareersartut. Pusilluni partnerit soorlu takeqqatigiartorujussuarmik ingerlakkaat. Suu, taamaappoq. Taava pissanganaq ukua tassa kingulleq ilaa massakkut periartussanngorpaat. Nusutsinneq kiserngoruppaa. Taanna periuseq immikkuullaripput aamma ilaa nusutsinneq qangaanerusoq, piniartut nusutsissinnaapput piniakkaminnik immaqa arlaatigut. Aap. Ilaa qanoq nassuialaarsinnaaviuk? Aap, tassa piniakkamut toqusakkamut naakkiarnermi pinerliorsimagaanni imaluunniit naalinnerluttoorsimagaanni pikittoornermi piniagaq tassami toqulluarneqarnani aallarsarnerani nusutsinneq aallartittarpoq. Taava puttatinniartussaavoq qajartortoq piniakkani nukillaarsarlugu. Mianersornarpoq aamma ilaa una nukersornangaatsiarami. Assorujussuaq nukersornarpoq. Qitimut, nissunut, seeqqunut, tallit. Taavalu timip aqunnera, paatip aqunneri. Eqqarsarnartorujussuuvoq ataatsikkuugassat arlaqaramik. Paatip aqunneri, qaannap nusutsinnera. Naqitsineri assigiinngitsut pilertarput. Taava taamaasilluni kinngujartunnginnissaq, nusutsikkiartunnginnissaq. Inuttaata aqutsilluarnerani nusutsinneq ingerlasarpoq. Ippassaq takuarput nusutsinnermi misiliisoq inissikkuni tassa inissiinnartarami aqutsinani taava kinngujartulertarluni paatimi aqunnissaa iluamik suli misilittarsimannginnamiuk. Ilinniagassarujussuuvoq misilaaqattaanngikkaanni iluatsinneq ajornaqaaq. Tassa massakkut piareersarput. Tassa aana takusinnaanisara malillugu sinnii kissasserpoq nusutsinnermut. Ujarneq aamma kissasserpoq nusutsinnerup ilusissaanik misileraapput. Pavia Tobiassen siulliulluni nusutsittussatut imminut aliangereersimavoq. Tassa 10 meterip iluani nusutsinniartussaavoq. Piareerpoq, nusutsippoq. Aap, maanngaanniit tarrittuulaalaannguarami. Nusutsittut assut assoroorput. Aap. Kinngusoorsimagami una. Kisianni nusutsinnera atortussaavoq mikinermilli pissarsisinnaalluni. Tassa imaalernikuugami nusutsinnermi, ataasiarluni nusutsinnermi, kinngunani nusutsikkuni pointimik anginermi pissarsissaaq. Taavali kinngunngivilluni nusutsikkuni pointimik anginermi pissarsilluni. Taamaammat iluatsikkaluaraa nusutsinneq uggorsartoqarpaluppoq kinngusoormat. Taamaammat paasinarpoq. Neriuutiginartarami pointi angineq pissarsiarineqarnissaa. Tassa uani nusutsinnermi iluarisamut nusutsittussaapput. Saamimmut talerpimmulluunniit. Nusutsinnermi angutit tallimat atorneqartarput. Tassa assimi nuillatsiaq. Nusutsisussat. Aamma sakkortupput inuit tallimat nusutsitillaraangata akiorlugit. Qanorluni. Tassa periutsini pissanganarnerpaaq kingulleq tassa nusutsinneq massakkut ingerlanneqarpoq. Pavia Tobiassen nusutsinneq iluatsereermagu ernera nukarleq Sinni Tobiassen aamma piareerpoq. Aappeerniariarpat aallartussaapput, aamma aappeerpoq. Nusutsinnerlu aallartilluni. Aamma ingerlalluartumik. Uu! Ala nusutsilluinnangajallunilu. Tassa nusutsinniini anigorpaa. Assaa. Kingungajaippoq, kisianni atuuppoq. Nusutsingajaippoq. Aappeertullu anigoramiuk. Ataataata aqarpaluppaa. Suu. Nusutsingajalluinnarpoq. Assaa kisianni ilaa. Nukik. Taamaallunga aamma eqqaamasarpara nusutsinniarlunga paatikka allamut sangutittoorlugit qummut nusutsinnera akiorniarlugu paatikka qummut noqileriataaramik palluussinertut inisseriataarlunga. Kakkaak. Taava nusutsinnerup qanoq iluseqarsinnaanera inuttaata aqulluarsinnaasunngortarsimanera assut takorloortarpara. Soorlu uani Sinniip nusutsinnerani takuarput paatini nusutsissutini atorunnaarlugit qitini kisiat atorlugu nusutsileraluarpoq. Ja. Aamma anigorpaa. Taava tassa massakkut naammassivaat. Aana. Taamatut. Ja. Sussappat. Tassa. Naggataaq. Ujarnerup iluatsissinnaaguniuk pointi mikineq pissarsiaralugu massakkumut inerneqarallarpoq. Taava kisianni Ujarnerup una nusutsinneq iluatsinngitsooruniuk ukua sinneri atorunnaassapput. Aammali iluatsillugu nusutsinnik kusanarluinnartumik naammassivaa. Qajaatarrivilluni inuttaaq kisimi. Tupinnaqaaq. Noqillugu oqimaassimassa. Assaa. Tassa oqarsinnaanngorpugut uku Nuuk hold 1-i, tassa Ujarneq Tobiassen, Pavia Tobiassen aamma Sinni Tobiassen naammassisut. Suu, naammassipput. Ja. Tassa KNR 1-ikkut toqqaannartumik aallakaatitsinerput. KNR 2-mut nuuttussanngorparput, taanna isiginnaartunut ilisimatitsissutigilaarparput, KNR 2-mut nuuppugut.